Эрех-сӑрапа иртӗхекенсем спирт хутӑшӗллӗ мӗнпур шӗвеке ӗҫме хатӗр. Вӗсене ирӗклӗ сутма чармалла тет халӑх. Ыйтӑва правительство шайӗнче те пӗрре мар тишкернӗ. Лару-тӑру улшӑнать-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Услапсен яланах пӗр ыйту: пырсене кӑтӑклама пуҫласан спирт шӗвеке ӑҫтан тупмалла? Акӑ Ҫурҫӗр Хӗвел анӑҫ районӗнчи аптека хыҫӗнчех пӗчӗк пуш кӗленчесем, фанфуриксем выртаҫҫӗ. Урамра шартлама сивӗ пулсан та алкашсем хӑйсен хыҫҫӑн йӗрсем хӑварма пултарнӑ. Спирт шӗвеклӗ кӗленчесем 100 миллилитрлӑ. Шупашкарти патшалӑх аптекисенче ун пеккисен сутмаҫҫӗ. Хамӑрӑн аптекӑсенче спиртлӑ шӗвексене тухтӑрсем ҫырнипе паратпӑр. Анчах кӗленчесен калӑпӑшӗ 25-30 миллилитртан ытла мар. Эпир патшалӑх йӗркисене пӑхӑнатпӑр, социаллӑ яваплӑха та тытатпӑр. Коммерци аптекисенче ӗҫкӗҫсене яланах хапӑл, йӗрке ҫук вӗсенче. Ӗлӗкрех спирт шӗвексене Раҫҫей почтинче те ирӗклӗнех сутатчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра унта та ҫӗнӗ саккун. Раҫҫей почтин Чӑваш Енри филиалӗсенче ҫирӗплететӗп, спиртлӑ шӗвексене сутмаҫҫӗ. Эпир 2012-мӗш ҫултах ҫак эмелсене суту лавккисенчен илсе хунӑ. Хуласенче кӑна мар, районсенчи почтӑсенче те. Чӑваш Республикинче пурӑнакансене ҫакна калас килет. Енчен те почтӑра спиртлӑ шӗвексене сутнине курсан 63, 62, 12 телефон номерӗ ҫине шӑнкӑравласа пӗлтерӗр. Тата тепӗр пӑшӑрхантаракан ыйту – катӑркас, пӑрӑҫ тата ытти спиртшӗвексем тип карланкасемсӗр пуҫне ват ҫынсем усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем, паллах, шӗвексемпе сывлӑха сиплеме курӑксенчен хӑйсене валли эмелсем тӑваҫҫӗ. Тепӗр енчен илсен, аптекӑсенче йӗркен ҫирӗплетсен малашне ватӑсене йывӑртарах пулать теҫҫӗ. Пенси те пӗчӗк, йӳнӗ эмел те сахалланать. Анчах та халӑх ӗҫсе каясран тивӗҫлӗ мерӑсем кирлех. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Сергей Рябчиков.